Good morning everyone, itum ke non hedi sok arni ke-en dampo, pini Bristibar arni keme. Lasi itum non kedampo pulo de ha. Jo netum ke sok arni ke-en damji arni, ardi pen ni dipo. Di? Bye puno ta sok aphan ta. Bye puno ta. Bye ta. Hi puno. Hi puno. Ta. Pini ke netum ta hedi sok kerot hedi arni ke-en lo, arni keme ahok si hedi kathipi aphan arnam chardom pame ekdom mane pilo pupo ke alangphan hedi ahai chohang pame si hedi netum pini abang ke sok arni ke-en aphan hedi nangkerot aphan kevanglo de jo. Itum ahedi lo lake chuning ke netum hem adung hem anung along si hedi arni ke-en nini ta do. Amatsi pining abang ke nini ta akeng sudan ma vang un-edetlo, amat nephan sida nimen nangle arni en damnon, itum arloso atum ke muthe pho kerot nangji, lasi nang muthe pho an rot ta hedi arni en damnon, anparke sok parot nangpo kemen lo ke pu jalo, amatsi ne bang ta ardi apunu ne, ne nengso, anparke ne-ik, anparke sarkiri so, latum pen damsi hedi arni ke-en damlo. Laso adim abang ke netum hem pen helo chet mati di. Amatsi lasonsi ne bang ta muthe pho an hedi lapu muthe isi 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 lasonsi hedi rak pon vet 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 lo jo de, kacharli lok lang kethek abang, kethek-o abang ke kali sitame thekthe puvoiphit seta arleng si avedetlo, methang klemkle te hedi klem abang avedetlo mati di, lasi ne bang ta kacharlilo, lahai non pen charli nangpo, mo mo ke ini ta klemvek nangji mati di, lasi lahai hedi sok muthe pho an rotnon, anparke muthe pho ansi itum arloso atum ke rot nangji pu jalo, anparke lasonsi muthe pho an rotlo. Ardi ta nangkedun jo theklonglo ma, ardi ta hedi ekdom mane aning arongpik ano laphan ta vandet amat hedi lata hedi nangkejuidun loklo mehai sarkiri pen, anparke lapu abang ke jo ok kiri adim lo ta jo. Amatsi penang an ke ave vanglo, anparke non ke lang ta avelo mati di, anparke ne ta hedi mane arve asap subak jang seta mane sok kekrep-et titi athema hala sok athe ke hardik lui, anke arong abang ke arvo atum abang ke la-an e mati di, lasi asap bak tomon kevang ta krep lap titi, amatsi netum abang ke la abang ke aijong asok, aijong asok si pining ke kacho-edun, anparke langtha asok ta heno-o pu ta pun-e, me-o pu ta pun-e, sitame athe an abang ke lapu hardik soi mesen pu lahe. Lalo anparke la-an abang ke rot melo, anparke netum abang ke non hedi kerot kapangchengpo. Penap pen ke sok kerot kapangchengpo, la abang ke laso dora bate laso aijong asok abang ke pila chili aphan hedi amuthe si asirpat pulone, amuthe pulone, lasonsi parotpo pu jalo tho nini abang ke, ne neng atum aphan hedi, amatsi arni ke-en pidamlo jo pini abang ke, ne abang ke arni ke-enlo, ekdom la kathipi aphan chardom pame, ahai chohang pame, la-an sok nangpamepi apot angko kachoro ta kachoro thulo lapen ke sok e-e angko ta iphi iphu aphan chingduk-et ajat-et si sok ke-e ta kapangchengcheng. Mane ke ka lahai akam keklempo pulo tangte kaita mane iphi iphu atum aphan chingduk-et ajat-et si hedi hai pusitame baipo, hai bai-et pusitame angko sok pusitame pini ke chili aphan sok kenimpo pusitame hedi iphi iphu atum aphan chingduk-et si itum ta keklem kapangchengchenglo, lasonthotsi pini ta arnam kathipi aphan ahai chohang-et si netum abang ta sok kerot abang kapangchenglo, arni keme ke-en damlo jo, arni ke-en damlo, sok kerot ke peng pho, muthe pho pachok-et si hedi non netum abang ke rot-et ajat-etlo, anparke hapu bivet-lo. Pilo po, pilo, pilo. Lasonsi ardi ta sok kerotji ta honjo. Amatsi ardi aphan ta hedi lapulo. Alang ta hedi rotlo, alang ke pinso mati di, alang ta peng muthe throksi lo kerot nangpo alang ta. Lasonsi hedi sarkiri si parotlo, anparke langtha adim ta keme, mane gari ta chevan kroi lapen ke krengdang lapen ke pura hidi angse lo, domepik lo lapu ke. Ardi ke abus amatsi hedi che-o-e, abus aning chedokpik laphan ke bus akethepo lason ake-et jong nangpitan nangpo bon pusi mathalo. Anke hedi ardi ta sok kerotji ta honjo langtha tari pen laphan ta kethan pon ason lo he. Alang ta bihek angko ne ta sok rot longlo pu pachethan nang pulo. Aya pui de po, aya pui de. Alang ta ekdom lo phere meme anta alomso aphan si ne laso anu kerangso abang kapa-ot he. Arje keding aphan kali athema phere meme mati di re-o mati di mo. Amek do-ak na ajat na pu lahai kaphere masi alomso video en chom aphan hedi lasi. Ardi ta anparke thedungdung lote lahai a-life ke. Ini ta jokje mati di itum ke jo rong aso itum ke. Sok pensi itum ke kethe, sok pensi itum ke kereng, sok le ave te ilitum chom avelo di lasi. Aningkanvang ta ningkan isi dorchet aphan ke chuti kedun nangji pusi hedi. Lason thot si lapu dora abang ta keme so ta kalilo jo. Arvo lir sip lang hapu abang hedi. Anke nelitum abang ta lasonsi rot tekang along ke nanglitum nangning doma ave lason he jo pe pu bihek pen kebutbut. La sok apo hedi. Sok apok po lason ron nangpong parke ardi padothek ma thekte nelitum ke jo ardi pen ekdom kebut ponloklo. Anke hem nangleroklo bara an chetum chom lasonsi ne nengso atum pen hedi. An cholo anke nephi ta vanglo, nephi aphan ta an choponlo, nephi ta bara an nangchodunlo anke chutney menthu chutney bokbok pen paso chom. Lason pensi kecho ning kangsam anparke lapu nete abang ke theklonglo ma jo. Nephan hedi, kimu sokpon akimu nangkethonnonlo, vangvepinlo nelitum hem sokpon akimu amatsi nete abang sokpon akimu nangkethon. Pini jo ke ne room a-obostha langji ma jo. Ekdom karlon ta hedi. Keter ong hong pon-etlo pu hui cover dal phlok laplo. Chesapha lok ni pini thu ke hem. Jo. Lata arni te nangpo Santika langdung lunlo ladak ta. Lata keter ong thu ke hedi. Mane chu chu bon pranglo jo. Jo. Lake athengno bo. Anunglo ma la. Thengno kepu abang hedi. Okay. Jo. Itum akarlon lo. Anparke hala waterproof a-bedsheet ta hedi. Kechokpo pini ke. Keter onglo. Plum, plum pu ajat nangji le oi. Kaibong pen he. Ave ma kaibong ave ma. Aningkan dopiklo laso karlon ke hedi. Anparke jo non ardi ta ningkan hini cho-an lo di, anparke hedi asap ta deform fede laso karlon mepik an. Ardi apo ke sleepy head along pensi hedi kenam, anparke langtha ador ta sodak he, anparke ekdom arthat pik mati di ke use mesen thang a-problem ave non amat ke hedi lalok si nelitum ke. Pini ke hem asai ke-ong lapen ke lapu hong asai ke-ong, mane hem arlo hong akam mane lasonsi ne bang ta asap sap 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 klem ponpe jo jo jo. Anparke hem hedi ekdom chek lapu nathu hedi chek, kaipho achek chula biya ahut lapen ke la program ahut kenam nam kaipho achek lahai po hedi. Theng ekdom thum lapo he theng kroi long chekroi vetpo pu jalo pini abang ke kamatha. Amatsi ne nangtum aphanta chehanglo, anke nephi ta kevang alang ke hedi. Nothengpi chingbodet ta ho laso sarpi adap pen lo ne them kevang hedi, nothengpi chingbodet amat nangkachiri netum theng kethum adim alongsi nangkachiri amatsi lapusi netum ta ripidun sop lang. Anta hedi alang abang ke bakos arlo si chibi tekang vet ta ho. Aphi an abang ke hedi nangkachethan thulo kachingnek onglo methang ta. Anparke ne ta non theng kipupo pulo de thekthe he sitame kacharlilo. Ajat akam ta theklam nangji mati di arloso atum ke lasi jo. Mentu ne ke gas ta ikdet ahut do do, anke rong ke mehip do, anparke longthu do, lahai longchotun athai ta do mati di, anke non ardi a-birthday nangkele loklo, ardi birthday aphansi lahai theng abang ke kethik pilok lo anparke, ardi birthday ahut ke rongbe rongthak ke lapu an isan ke pachophrui nangji pu amatsi kachehangji aphansi kechesik lo hedi. Anuttin ekdom lapu pathe-o kethekthe sitame lapu vusang tarlang pi phrui po an isan kecho-i pu aphansi, anke non kangsam adi nangkelelo theng ke kenangsot lo di itum ke, pini program do ajat do pulote me kachethorji ajatji mati di lasi theng abang ke kenangsot lo non ephrang ke, ko-an ma theng ke-ong la-ansi kemelo jo amatsi lahai ta hedi chirim vet chibi vet pulo. Anparke der arve ke kepholo pulo tangte laso apot ke, laso atheng ke thulappo mati di lasi netum abang ta non chirim vet chibi vetpo pulo arve phophe angko lasi nangtum aphan kachehanglo jo anparke non rimpi vetpo pulo, non rimpi vetpo anparke netum abang ta joike po pu jalo jo. Anparke hedi nanglitum ke kosonsonlo kaipho atheng ke plak etong kebibi ma mate lason apum apum pensi kebibi ma, netum ke lapu plak dak dakpo. Mo kachethek joi ke pu pusi netum abangke hedi lasonsi bivet vetpo. Anparke akeding nainai abangke rak hetpo lapu angsong bat kok titi pu mo. Anke iklote chuthum thupo lasonlo hedi. Ardi abirthday aphan pudet dilo hedi laso atheng kethum abangke hedi. Mo sok kerot ahut ta non ke jo sok kerot nangkelelong ke amen tune hajira doji ajat juding pare lahai atum aphan han an ketunpi ke gas along ke cooker asap sovet pen kedorde di mati di, lasi phule kethe pensi ketuntunpo, lasi me alongsi neke an hai thagi ketunpi pisi ke-ong ong lasi hedi. Anparke men tune ke phak ok, men tune ke broiler a-ok, men tune ke lahai lang ok, lahai chu-ur ingtungduk titi mati di, lasi theng abangke nangpik jo rong along kedo pulo tangte lahai ta ajat ta dolap nangji. Chibi pleng nangji non arve arni thang chipu thekthelo non ephrang ke hedi lasi. Lahai abangke hedi chesik lapo pulo nini ta arjudingpik pen lo osomar atum aphan ketoi sitame. Latum ke bang ning hang pen klem vangve ili thurdun phlut phlit te latum ke hedi klemsi klemkle kaita lasi hedi. Ili dodun tlung nangji klemdunde seta ili bang hondun tlung nangji pinkha dun voi nangji latum ta ning kehang pen keklemsi klemkle. Lasi ne bang ta pini ke apor kachu-ulai si. Ardi aphan abangke nepo hem pondet jalo nepei hedi pondet ardi aphan ke hadak aning mepik kejoi aning arong o mati di. Amatsi hadaksi nepei aphan pondet tha pu amatsi hadak pondet anke ne bangke lahai akam cheklemdun long. Nang jangsa video lo di phi. Lata hedi. Jangsa video lo di. Pulo mo theng arbak si bak choponlo di phi pulo laphan ta nanghondun ding onglo pulo. Anparke langtha. Alam sube keklem na hedi jo ni thuke. Lak det di lahai akam ke he. Ne ningtum ta keklem longlo jo ne ik pen. Arni khorpik phi. Ongpiklo jo. Ardi birthday aphan longlo lahai ke. Ne bang kam keklem isi hedi. Ardi aphan ke nepei pondet mati non ke ardi. Ardi nephan nangkachingtunglo, ardi kevanglo jinso me kachiru. Ale, ale pupo. Cha, cha, cha. Aning karong he, aning karong he, aning karong he, mama aphan theklonglo ma, chuma pi aphan te. Chuma ta. Dipo, da, da, mama ter pik lang ta. Mama chingroi dam-et lang dipo, vangot. Da. Long damlok ma pu phi phi long. Ba, jo hem kachirim lok lang ma pu ta. Mama ke upung kung pelang. Di. Uff. ভাগৰ লাগিছে, নিৰুম অৱস্থা belang yon ta. Jo. Arphek pen. A-inner pen, angton pen jo. Ekdom. Chire karlon ma nangpo de non de. Bit nanglut-etlo. Da hapu da ani dihun arum da. Apok ta thiling lo an pacho-etlo tho nepei. An bangke amek kejang pu jo. Itum abangke kam dopik la. Chicken dry fry kali si lake over dry lo jo. Jo. An pachome upo di jo. Crunchy upo. Ok chu-urver adim ke pini phri dak lo jo di. Oi, ardi aphan patongdup. Wah, keling ling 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 pu dai ma nangtum. Wah, konat lo kedampo ke ho. Keling ling. Pi pulo lake chongding jong ke ante. Lapen hala apum belek belek ma. Bo oi, hala lo ke anta ulta bo nang eh. Dak ho phi kechui de. খাব নেকি আপুনি? আপুনি খাব? হা? খাব lo di, chonang ante de. Sokpun bui nai, ako bara sokpun do nai. Di, ansi akim ke vang vang. Chome-ong, chome-ong, chome-ong. Nanglitum ke cholaplap lo ma pining asengkan. Oh my God. Chome-ong ko lake. Po, nalo nang kedam ke cycle pen. Eh, nangne ma, nangne ta ho jo sunse lang ta ho ba. Are? Set sunse lang ma po. Phi phi hem dam chunoi dang ko da. Da, kiling ling ling ling. Da. Ari kachero. Oh, hala ari mun po. Oh, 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 kechokang. Tum pam me thapun. Terus so. Oh, sang kudum. Plak aphu long mana aphu pongso. Lechang ta bipino sa. Anthor ke, ari ke. Chomelo. Thor o ede. Ari ke. Abu er ede. Chomepik di pa? Iris chome ma chono? Meo. Santika. Chomeo. Dokpik di. Ote. Ote, chotha. Chome ta. Phin pong tha. Ani cho so yo cho. Neta chibitan lang yo. Dopik la abo erpik an kali dia jo la. Laso athe abang ke di. So my dear friends, a very good evening to you all. Pini abang ke nanglitum aphan laso video kecheng pen jut an langdun apot hedi ning akom chorolo lapen ke. Laso video ke hedi pini a-video abang ke pini arnisi si pajutkoklo jo. To dak pen hedi sok arni ke-en dam lapen ke ason ason akam keklem theng kachipu lahai pen chenglok nangtum kecheng pen jut an langdun apot ning akom chorolo lapen ke neliphan nangkachinghon dun ver ver atum aphan ansose kurvangthu lapen ke nanglitum akanghon ke neliphan arnivang ta kenangsot lapen ke nanglitum ahirjume ke nelong kaita dolo pusi neli ning thilo tangte nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pulo tangte YouTube along subscribe tha lapen ke Facebook along ta nanglitum nang follow lelang pulo tangte nang follow tha don atum tangte kadokave aphan ta dome thakme, bye bye.